واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الذي لا تأخذه سنة ولا نوم، يعلم ما في نفوسنا ولا نعلم ما في نفسه وهو علام الغيوب. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وعظيمنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، والله تيغنا جل جلاله، وينيغنا الله نتبه بغونينوما. Ya Rabbi, Allah no digan kammunya famano ya. Kengana dange wona continuer do maslangenga qissatu Maryam alayha salatu wassalam. Battana yaxare kota danginde go sigi xadanga dingira kebe. Allahu subhanahu wa ta'ala gere ke yaxare daga na sugandi na fuso duna yaxaren cuya haqitin bire. Allah tani anan dume Allah mbatten igere nema be ngadan kundu. Anan cujudi nan kefi wurkongano nga serebe ni wurkongina Allah danga Maryama xana ɲa kuɲogune. Yaxare ke tanga ani gel Allah mbatten ya arfo tallan kefi Allah mbatte hakaza. Wallahi, sere siren cuɲi kunduwa, Allah gana nema ɲangi dangi na Allah kufana tallan mbatten ya. Xamma a yoku yoguni no Allah nda nema ɲa, i yoguni na Allah subhanahu wa ta'ala kufana tallan kutiyen ya. Allah kutiyen kempa kempa dur duro. La ilaha illallah. Ke yaxare kundu, a lati soronga, Allah fo xibaran kenya. Nan daga kimba kambange, na hijabun berti di soron naxa kudo ina fese Allah mbatte. Kafintu xorey, finne ke ala hala. Sere xarandingira ke haqqatini buru yoguni gana gobo, anga ɲangana latono bakno. Na toxo soro kuma yimme. Nan daga concentré no xoyogo. Sere na wasan déranger. Finne ke ala hala. To ngam bagero xibara kenya, xornan terenge ke yaxare fincanunga. بارك الله فيكم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Allah subhanahu wa ta'ala ti faren danga, واذكر, finkongi. Finkongi kitaben noxo. Allah ti Qur'an noxo yare. Anna Maryam xibaren ko, a xibare ko, ko an coro kuda. An sahabani kuda. Kafirni ku imme. Imme. Intu ku xisani tu, intu ku tu. Nema xoren fagen ku kundi go kuma Qur'an noxo. O fo gebe lenki, o ne xinteyanu kuya. Amma kanden polla xasu texe. Kanden polla xu. Allah nde kitti dunano xu su ganta Qur'ana. Daga Islama xin xara moxo su kamma. Wallahi, amma ngande ngana Qur'an tuwaxu nga, Qur'an danga tuwaxu kette yana maxa. Tuwaxu kette, kette, kette. Angere tuwaxu sifa sumur. Angere amma ngande nga Qur'an. Tuwaxu kette yani. Ibadallah, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tanan cep qissa ke Qur'an ke noxo ɲa. Fil kitab, Qur'an ke yare. Qisan beti nan dan nan daga wutu. Nger mugu xoro la ko moxo be. La. La, la, la. Yahudi ni ɲinonga, i qisa ni ngongi gi kere ni ga garu lo nan ko faren da Qur'an rasu bangande. Allah na tinga kebe ko ne ko nganda nga bil haqq tutongoya. Ke di xallun dubani, in modifier ne. Kemme a fa ko kuma wacca gebe gebe aga jurmino maxa. Yoguni gittani mononi ni ila rambire nju, duna dum bire nju bonon du ku qisani. Na fantiya. Allah no dema. Allah tana Maryam xibaren ko. Bire kebe, kamre, bire kebe aga lati soronga. Allahu akbar. Aga lati soronga, nan daga dingira, kimba kambange, wali sali ni soro ku ni kimba ka ganka ku, ni toxono. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Ibadallah, tungando xibare kiya Maryam xibare. Ar berta do raga sutura na kelli do idi soron naxa. Allah ncere sunu kundo a gane Allah bata gundo. A soron na maxe wori, soron na maxe seri Allah mbatenga. I maxa daga kawiya. Bawni fini woni fona kun kumbangandi ya, kun mu xeɲalli nga Allah daga lahar kota. a na n daraja ŋurgi kun kamma, an ga gollu be ni yana danŋa, an ba nda bana, sere su nta mateni ko. Xa ku xare, ha? Xara Allah man jara xani fo, woli ŋundu soro ɲana ɲingo kamma, wurdun callu, soro ɲana wori. Ma yoguni toxo du toxondini, do wuro noxo, na nanti yogu do sallengeme. Ha? Balaw yan kuya. Na toxo gollen na ɲa muxe, titre ɲana i valeur, an xani ya sebitan dalla na, an ga xidan xa forandini siri. An timmena, an ɲimmi tuna ɲonki kene xo nanta ɲa komo timmante Allah da, alhamdulillah. Ken xeeri xoore ya, sere ŋa na ke Allah ga na ndema ke. Na toxo seytaananu ku de, a ga mulino gollun cu bono. Donc, ar berta do lini soronda. Allah ti ken noxo ŋa, fa arsalna. O ku Allah xayinde kati ke yaxare kundu Jibril. Xa Jibril giri ay, amri yi mu moxo ke ya. La, la, la. فتمثل لها بشرا سويا. بشرا سويا. نعم. إنسانا مستويا. Or Jibril taga na ya hadam remme kebe a yo konteŋeni. A yo konteŋeni. الخلق تامة. Tege timmante. Jibril giri, yoguni kongi mufassira yogu ko, nanta Allah subhanahu wa ta'ala ri Maryama jaribiya. A ga lambate kebe na ya Jibril ya maxambam parampere, na gomudu katey, na li katey, na jaribi. Taban. Ha? Hadam remme timmante ɲani a gomunte. A tegen timmante, sawiya. Yugu xase fe, maxambane ɲani, sawiya, amana na kiya. Ken ni me keta, test ya bagana ke, duna bire ko, wona tu fofo go kita sun test ya, farambure ya na ba, fatanti ya na ba, xure ya na ba, a sunu test mane, Allah gi ko mon payne, ko ni serti manto. Wallahi, hande ke kini duna dun ko da halke. Ke yani, ikhwani fillah, finni ke alhala, qalat. Yaxare ke garo Allah kanna, xorna terenga. Armanu ko. A ban do Jibril banani, xiden noxo. Subhanallah. Seretan sundu kapi illa Allah. Xorna yaxaren paga digame be ko. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. A ti danŋa, qalat, inni, n ke de, a'udhu birrahman, n ŋa tange muri tunk Rahman ŋa de, minka, gellange ɲugo. An na liberté ɲa xo n kane kundu. N tantu n tangir rexetu. Aywa, n ŋa tange muri tunk Rahman. Selli, in kunta taqiya, sellange na Alla n kanna na ni n toxono ŋa. N toxono ŋa. Parce que a ba n da baneni. Wallahi, ikhwan, ke Maryam yaxarin tangandana sere. Yaxarin tangandiyana ke ya. O rina xibaren du kane ya. Lizalika ke, xaran nan kene nga yaxaru ŋe duna. Wallahi, xaran nan kele yaxaru ye, ikhwani. Kun yaxaru ɲa de, seren na ken mangande meranga. Yaxare tangande, il faut an nan cembe ken kara sere, yaxara xun titre ni ken ya sere. Amma ra bu di keme mo gonda mesu ken kara, ken de fonti de, o be ni garo su kentu. Mi be gana dagi bononde. Arbe ɲaxare, wallahi alazim. O tere mu gobo de, xa nger Sénégal, Sénégal ke sefendi ke ŋa, o na ken toxono. Arbe ɲaxare ni yaxaruwa, xaran nan gelengi, ken tammu ŋi maxere. Ken tammu ŋi yaxarin tanganto, yigo nge mahara ɲi mu tambindi. Mahara ɲi mu tambindi. Mais yoguni xallen dangi, bure fe, yoguni kuɲim xara xatni xarangana tirnini min tanjabi. Oy ken do be ni gari. Ken bete nan fo min na do fe, ba yoguni kunu simman ken ngana ala. Fo min ni ga toli ala ke fe de, yaxaru ko ala na kundo, or ke ngor xari musraqu. Xari musraqu, ifa i duru gwana mu kemu ma habibi, habibi. Toxoni i ga me xilte, yaxare do yigo ken dina ga kille, anti ken ŋa, ma durangir, yaxare do yigo i sikki, zum haram fe, ante. Antere, sela xara gana i gana kutebe muxe, tabani yaxare ni kiya. Saxmo maxa. Donc, xorno haqqile toxo du, yo xa yaxaru nan cuxe. Wallahi, yaxaru ŋo xa Afrique mene, fo suru, ino. Ha, jamanu tan noytu, ina courage wutu ke kamma sere. Yaxaren tige funna kiya. Yaxaren ga sako yugo ŋo ta balaw ɲa. Balaw xore. Ken musiba ɲa. Alla no dema ke kamma. O yaxaru, gida yaxaru. A suwana ken noxo tu. Fofo a ken yaxare nore. Ken palle yaxaren te mane. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Tange muru tunk Rahman ŋa xa, gellangina lankannana nin toxono ŋa de. Wala a sella lankannana gina. Lizalika, Jibril xa fa jabini. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Qala Jibril ti, innama nge ga yimme de, ana nge, rasulu rabbiki, kemene ke be an ga tange mure ɲaana yi, nge ne ken pare ɲa katta ŋa, li ahaba laki, kudo na li kinaninde ɲa nke ŋa, nan kininda ŋa, ghulaman, lemina ɲugoya, zakiya, ke be senneŋeni, a propre-nteŋeni bakka junubu ŋa. Allahu akbar. Lemine ya ni a senne ɲa. Ala bante ɲa ni. Alla ma remme kinaŋa kutana gina. A ti na remme a kinaŋa. Na li kinandaŋa remme, lemine ke be senneŋeni. Alla ma ɲa kutana. Parce que sere ŋa kute ta an bogu sona ŋa, a mexi. La ilaha illallah. A mexi ya. Ken ɲa ni, ikhwani fillah. Xorna me, mera mu ɲaxali ti kere. La, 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 la. Parce que yaxari ntangante na Alla jakkiya na sugandi. Sere Alla ga na maqaman yoguni ɲanda, an nan xaw du korosi. An pincuya. Mera mu ɲaxali ti ke. Parce que alesme ke ya kam moxo kayf. A fa Jibril tirindiniya. Xorna tirink. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر، ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Jibril daŋa, kan moxo ga yin nge ga remme kita? Kan moxo ga yin nge ga remme? Ar miram kawafiya, kan moxo? ولم يمسسني بشر. Nge do, c'est-à-dire, yugo mune mi nge me mene, nge do yugo ndi xidini me. No yugo mune mi xidini. Kan moxo nge ga remme kiti ke ŋa? Nanti yigi ŋa, Alla ran ke ŋa na li remme kini nge, nge remme kiti kan moxo? ولم أك بغيا, miɲa jenana yaxare xa ŋa yugo muru. Taban. Baghiya, a ya ni yaxare be, ay maga yugo muru. Jenana yaxare ni kiya, arben xanne al baghi. Yugun xallen xayno, yugo be ga yugo yaxare muru, a toxo ɲa na jenana. A ga ɲa siran poso, a ga muru ta, jenana ni, khalas. Alla ga jenono be tagmante Qur'ana, ay, nanta bakiya. Alla ga tini fare ɲa ko xama xa xannu liŋondi, jenane yugu be ni wotin tongen an do kuɲa. Sere su ga yaxare muru, a toxo ni jenane, a wotin den. O do angi dan kande ɲa, a toxo ne kiya, toxo tande ke falle. Baghi yaxare, baghiya, yaxare yani fajiratan tabghi rijal, tabghi rijal. Ke be gen golbur ɲa ŋa na ga yugu muru. A na ti xalisin xibare fe de, an ga ti yaxaru ŋa prostitution, ku be ga sigi do killu ŋa. Sangana yaxaru, yugu ŋa telli durandingira gi maxa yugu ŋa telli no, i gi tugante xalisi ɲa. Xa amma baghiya, yaxare yani, a na xalisin problème yi mante. Mais a yi man yugo muru. Jena nan ne keya. Amma a ɲa yaxaren xa baghi, yugon xa kara, a yi maga yaxare muru ta toxo ne jena na ya. Ken di ma keta, Alla no dema. Donc, Maryama Qur'an Jibril daŋa nanti kan moxo, nke ga renyugo kita. ولم يمسسني بشر. Har meme mi meme. Do yugo mure mi xidini me. ولم أك بغيا. Miya jenana yaxare, nga yugo murunu. Allahu akbar. Ximan bay. Ximan bay de. An nan payindi, wallahi. Kafin do gore, ikhwani fillah. Alla no tanga. قال كذلك ربك هو علي هين. Allahu akbar. Jibril kilun da gunde. قال كذلك ربك هو علي هين. لا إله إلا الله. كذلك قال ربك هو علي هين. هين. Alla Jibril ti Maryam daŋa, findi ke alhala Maryam. Ke be gara lesma. An ke alhala mene ke an no kusu nke su, usu lesma. Findi ke alhala, alesme moxo ke kundu. Xa na Qur'an nan daŋa dan kamanti. A ke ŋa de, i ke Alla kamma ke golle ɲaŋe. Hayyin, kene yani. Kene yani, ken fi ne, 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 ne. Na remme kina na yugo mu tusaŋa. Xo an ga ko moxo be, amma ya jenana yaxare. Alla kamma, Alla ti na ko ŋa nda ŋa kene ne. An kamandi kene yani ke maxa. ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. الله أكبر. Alla dinga dinga, wallahi. Alla ti, i na ille ke lemine ɲaana, ka wa fi soronda. I na ɲa nema an ke Mariyama da ŋa do duna dunkonun cu ya. Na ɲa nema xoore nan giro ko Alla. Isa nema ɲa. A ɲi karu furun birandini. Yelmu ɲi kanpini Isa. Allahu akbar. Isa kin wotunto turunton xempa kumeni ku turi me a lew lew. A ɲi furun birandini. Kono ke rahma ɲa ke lemine. Ha? وكان أمرا مقضيا. Donc, an kamantinna ko anna Maryam keni fiya ga kiti a ɲeme khalas. Randa xime. An ŋu noxo ŋutu, an ga kere mesar. Kere mesar. Jibril. Ar kiya ko Maryam danga. Fin kal hala. Kenni mi ke don cigere. Alla nda kota tono koya. Ona kafi xore mbay ke yaxare sare moxo ti kelemine. Ke yaxare tang moxo katti soro. Katti soro. Bawni kafi ɲani. Kafi ɲani. To ɲani ma xerde. Ha? Walizalika, Qur'an ga moxo ku xibare ko sakke ke, yaxare ga na ti ke, i nuxu xa, a yugo fe de. La, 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 yugo fe, i nuxu kundu ata. Kafi ɲani. Ha? Alla na kanne wona ikhwani. O sikere, walla yagana Alla na kota tan ko, inshallah. Ona gire xana qissa ke, biiznillahi taala. Wallahi, woli mu ɲona qissa ke ɲama lenki, yani, lenki aro kotari. Amma kotari ke lagana kattongono maxa, inshallah, khalas. Agam kattongon ta bido filin xibaren. Alla na xeer ɲa wona xara siri, Alla na qissa ke ɲa wona qissa famunde. Inshallah taala. Shukran lakum.